Былырыын ахсынньы 16 күнүгэр Айсен Сергеевич бу тыа хаһаайыстыбатын саҥа механизмнарын боппуруостарыгар бэйэтин анал этиитигэр олох күүскэ тоһоҕолоон эппитэ. Онон 20 сыл бэлэмнэнии сыла буолла. Сокуон бигэргэннэ уонна правительство дьаһала тахсыахтаах бэрээдэк туһунан. Уонна бу бүгүн эмиэ Ил Түмэн норуот депутаттарыгар ити боппуруоһу өссө төгүл тоһоҕолоон эттэ. Уонна таһаамай мин сэҥээрэ истибитим диэн дьадайыыны утары охсуһууга комплекснай миэрэлэр истэригэр ити саҥа механизм киирдэ. Ол курдук, дьэ 25 сылтан биһиги нормативнай правовой базатын барытын бигэргэтэн, постановление таххан, бэрээдэк олохтоммутун кэннэ 25 сылтан олоххо киириэхтээх. Манна тоһоҕолоон этиэххэ наада, тыа хаһаайыстыбатын судаарыстыбаннай программатыгар быйылгааҥҥа диэри 2 миллиард 800 мөлүйүөн холкуобай быһаччы үүт туттарааччыга тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлии-хамсыы сылдьар киһи тиийэр эбит буоллаҕына, 25 сылтан ити сумма 4 миллиард буолуоҕа. Ону бүгүн эмиэ Айсен Сергеевич тоһоҕолоон эттэ. Дьон-сэргэ дохуода үрдүүрүгэр бу төһүү көмө буолуо диэн. Оһуоба тыаҕа олорор үлэлиир-хамсыыр дьоҥҥо. Уопсайынан 25 сылтан киирэр хаҕа механизм икки этаптаах. Ону то биһиги улуустарга боломуочуйаны биэриигэ барытын бигэргэппиппит. Ол гынан баран бастакы этаба 21 сылга 35 тыһыынча бу чааһынай дьоҥҥо сүөһү ыанар ынах тутар дьоҥҥо көмө быһыытынан биир төбөҕө итиэннэ тэрээһиннээххэ бааһынай хаһаайыстыбаҕа бу юридическэй сирэй быһыытынан литература биэһин солкуобай диэн. Онтон заготовитель уон холкуойтан итэҕэй уоҕу эбиэхтээх. Онон ити икки хайысханан. 2 миллиард 800 үүккэ барыаҕа, биэһин солкуобайга. 1 миллиард 200 ыанар ынах төбөтүгэр барыаҕа, 35 тыһыынча быһыытынан. Онтон дьэ иккис этаба. Бүгүн эмиэ ону бэйэтин туһаайан этиитигэр Айсен Сергеевич бэлиэтээтэ. Сылгы этин, ынах этин субсидиятыгар, хортуоппуйга, оҕуруот аһыгар, бурдукка барытыгар үбүлээһин көрүллэн уонна госпрограмма итиннэ эмиэ суммата улаата дии саныыбын, 22 сылтан үлэлиэхтээх. Онон ити иккиэн быстыспат ситимнээхтэр уонна биһи дьоммутугар билигин тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлии-хамсыы сылдьар дьоҥҥо туһаайыллан көмө буолуохтаахтар. Уонна тыа хаһаайыстыбатын сайыннарарга, производство сайыннарарга эмиэ көмө буолуохтаах дии саныыбын.